Peb tuaj ua hais ngas pem Hoov Hiam no na. Pib ua hais ngas loo lwm, suav cov niag khib nyiab no, suav khib nyiab kom los ib pawg pawg ces tus no nquag tshaj plaws. Npoo mij npoo, tau hov. Au xi au npoo ua xan. Au hai đứa. Nej mas tib co ntshai tib tug no thiaj nquag na, nws thiaj dob laib xwb na. Kuj xwb ntshai tsis yuav yam yog tus nyob deb ntawd. Yom, tsob quaj no me ntxhais, rau siab khwv nws hnub thiaj muaj mov noj mog. Kev dob kev tsa ntiv tes. Nra nra. Pais lawv sau npe saib thiab lawv sau puas laib peb cov npe thiab. Kuj ka. Pais lawm me maum. Muab sib qhov twg no? Koj yuav dob kom tag cov hauv paus ntoo no los? Dob kom tag ces tsis dob kom tag mas. Nquag tshaj plaws lawm. Tib pab nquag xwb na no na. Sab tom no pab no yog pab nrog peb kawm ntawv ua ke tab sis lawv yog Nplog xwb. Tus no ntshai qwj tshaj plaws na, dob pom qwj ces cia li khiav. Mas no. ອັນນີ້ປີ 2 ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນຊັ້ນບໍ່? ເອີ ປີ 2 ເດີນີ້. Siv zog tswm, ob tug tuav hnab na. Siv zog tswm kom hnab tawg nrov ploj. Hnab khib nyiab loj npaum no seb ob tug no yuav cas nqa tau. ຜູ້ນີ້ກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ໆ ອະເນາະ ຜູ້ທີ່ໃຫຍ່ໆ ອະ. Lawv tias nej tub nkeeg luaj sawv tib pob tsom xov tooj na los. Tus no cem kuv tshaj plaws lawm, nws tig sab tod. ເອົາມືຈັບເລີຍ. Ua nyuj npaum no. Tus no ua nyuj npaum no na. Nplees nplees a, tos tsis txawj tais rawg los tais zoo no tiag. Ua dab tuag tsom ntsej muag no. Xub xub. Vaim de, vaim de, hais liab ua vaim de. Au tin nyas. Ko taw nyam xwb. Twb nqa tsis laib los saum no kiag los tseem nqa los tham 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 kom nplooj lwg poob tag. Kuv lam thaij no xwb, kuv muaj pas sua tib si ho. Tab sis nws los thov kuv tus pas na. Kuv tus ncaj qha xwb na, tus no dab tuag, kuv dab tuag as. Mas dawb, mas ob ngas luam dawb. Mas No, lawv tias peb hnab khib nyiab tim na. Koj muab tias ob tug no es xav ua sua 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 cov nplooj qhua no xav mab tawm hws tag li. Cov no. Tes lawm dawb, thauj nib lawm. Tseem tab tom muab tsob txiv khaus taw no txiav. Nws ntxhov ntxhov ces lawv muab txiav kom nws kaj zog. Tab tom yuav txi, tab tom txi txi pib txi txi lawv muab txiav tas. Tab ntawm no luaj nroj loo ntws, kaus nroj loo ntws na. Kuv muaj ntsis ntshai tsaus muag kuv thiaj tsis tau pais xwb.